Ta Isabel Mercera y mi ta un studiante di HAVO 4A y nos ta bay Hulanda dia 7 di februari pa dia 26 di februari pa asina nos bay bishita scolnan di HBO y universidadnan na Hulanda y tambe pa custuma cu e sfeer aya na Hulanda y siña con pa ta zelfstandig riba bo mes y ya, asina nos esey nos ta bay na Hulanda. Y conta nos con ta bayendo cu e plan pa logra e meta aki. Ja, nan ta canando bon, nos ta organisa par di fundraisings pa asina nos por cen, pa nos por realisa nos viahe, paso e viahe no ta un viahe manera di tiki cen, dus nos mester manera haci fundraising, ya nos por basta cen, ya nos por yega na e viahe aki. Prome nos tin un scavenger hunt, esey ta manera un soort di speurtocht di auto, manera bijvoorbeeld Busca Mi Pampuna, pero nos a organisa esey di nos mes y tambe nos tin un car wash. Bin sostene nos pa nos logra nos meta.